Bore da, siwmai, a chroeso I Wers Fyw, arweinwyr Adobe Express. I ni nôl ar gyfer cynhadledd COP29 sydd yn mynd ymlaen reit nawr, ble mae pobl pwysig o wahanol wledydd a draws y byd I gyd yn trafod beth allwn ni wneud fel byd cyfan I arafu newid hinsawdd, I arafu'r newid sy'n digwydd i'n hinsawdd ni, cynhesu byd eang sy'n mynd mlaen, y ffaith bod yr ian yn toddi yn ein pegynau ni ac yn y blaen. Felly mae yna drafodaethau mawr pwysig yn mynd mlaen ynglyn â beth mae gwledydd yn gallu gwneud, ond yn y sesiwn yma heddi ni'n mynd yn canolbwyntio felly rhyw newidiadau bach I ni'n gallu gwneud yn bersonol mwyn wneud yn cyfraniad bach ni I arafu yr newid sy'n digwydd i'n hinsawdd ni. Wel, croeso mewn, a fel arfer rowch wybod pwy sydd â ni, felly os ych chi moyn e-bostio fi nôl y thrawon, llwch chi ymateb i'r ddolen nes I ddanfon ar e-bost I chi bore yma, neu wrth gwrs allwch chi rhoi sylwadau yn y chat ar YouTube neu ar streamiad a fyddai yn ei gweld nhw fyna. Right, nawr te, os ych chi ddim wedi ymuno gyda ni ar gyfer sesiwn arweinwyr Adobe Express eisoes, dewch I ni gael edrych yn gyflym ar y reolau. Nawr, reol air gyntaf yw, oedwch os oes angen. Os ydw I yn mynd yn rhy gyflym I chi, yna mae croeso I chi I wasgu pause, I oedi y fideo yma, a car ymlaen gyda fe pryd mae'n siwto chi. Hefyd, os nag chi moyn mynd mlaen i'r ail weithgaredd, mae croeso I chi I orffen gyda jyst yr un gyntaf. Nifer ysgol yn gwneud hynny hefyd. Yn gweud hynny, fi yn mynd I fod yn mynd nôl ymlaen o'r porwr i'r iPad, felly gewch chi ddigon o amser I arbrofi a I weld beth ych chi moyn wneud tra bod fi yn gweithio ar y ddau ddyfais, un ar ôl y llall. Right, yn ail, mae yna dystysgrif ar gael I bawb. Dystysgrif I bawb. Felly, ar ddiwedd y sesiwn yma, thrawon gewch chi e-bost yn dweud diolch am gyfrestru, a yna gewch chi hefyd ddolen I dystysgrif I bawb sydd wedi cymryd ran. P'un bod chi'n gwneud y ddwy weithgaredd, neu jyst yr un gyntaf, mae dystysgrif I chi gyd. Ac yn drydydd, mae cyfle ydych chi I hawlio parti pizza ysgol gyfan, a gwobr ysgol arweinwyr Adobe Express. Felly, os ych chi moyn cael gwobr i'ch ysgol, tarian i'ch ysgol, yn dweud eich bod chi yn ysgol arweinwyr Adobe Express, a parti pizza ysgol gyfan, felly bod hwnna'n bwysicach, yna, mae yna wybodaeth ar yr e-bost a ddaw I chi prynawn yma ynglyn â sut I wneud hynny. Ac yn syml iawn, y gyd sy'n rhaid chi wneud I ennill parti pizza yw casglu 3 phwynt. Nawr te, I gael 1 pwynt, beth sy'n angen I chi wneud yw cael naill ai pawb o flwyddyn 3 I 6 I gymryd ran mewn gweithgareddau. Dim rhaid I nhw wneud yn fyw, wrth gwrs, achos falle bod ddim digon o ddyfeisiau gyda chi bawb o blwyddyn 3 I 6 I wneud yn fyw. I gymryd ran, llwn nhw edrych nôl ar y fideo, thrawon ran i'r ddolen, edrych nôl a cymryd ran yn un o'r gweithgareddau iawn. Neu, os ych chi'n mynd ysgol fawr, dim rhaid I chi gael pawb o blwyddyn 3 I 6, gallai fe jyst fod yn 100 o blant. Iawn, so naill ai 100 o blant neu pawb o flwyddyn 3 I 6. I gymryd ran, mewn o leia 1 gweithgaredd o'r wers fyw, a dim rhaid bod e'n digwydd yn fyw, mae'n gallu digwydd ar hyd yr wythnos ar ôl y wers fyw. A mae hwnna'n mynd I gael 1 pwynt I chi. Os gasglwch chi 3 pwynt, parti pizza I bawb yn yr ysgol. Syml yna. Adobe yn talu, war teg iddyn nhw. Felly, bydd eisiau bod chi'n athrawon yn tynnu am eich lun, fi'n gwybod bod lot o chi'n neud na beth bynnag ac yn rannu ar y cyfryngau cymdeithasol, ond mae eisiau bod chi'n tynnu lluniau a danfon y tystiolaeth na mewn o'r holl ddosbarthiadau sy'n cymryd ran, ond y gyd sy'n eisiau chi'n neud. Felly, mwy o wybodaeth ar hwnna ar yr e-bost a ddaw mas prawn ma. Right. Beth ni'n neud heddi te? Wel, dewch I ni gael edrych ar ein tudalen heriau. Nawr, I agor y tudalen heriau, chi'n gweld y cyfeiriad ar waelod y sgrin fyna. bit.ly/express COP29. bit.ly/express COP29. Iawn? Felly, os ych chi yn agor y tudalen yna I fyny, mae'n mynd I edrych fel hyn, dyma ni. Os ych chi'n defnyddio iPad neu unrhyw ddyfais â camera sy'n gallu sganio cod QR, mae croeso I chi I sganio'r cod QR sydd ar eich sgrin chi nawr.
A mae hwnna'n mynd i ddod â chi i'r dudalen heriau yma. A pam mynd i moyn dod y dudalen heriau? Wel, mae'n esbonio beth yw'r ddwy her ar gyfer ein gwers ni heddi, ond hefyd mae yna falle data enghreifftiol allwn ni ddefnyddio achos ni'n mynd i fod yn gweithio gyda data heddi yn ein gweithgaredd gyntaf, yn ein her gyntaf. Ni'n zoom o'r ffordd anghywir. Rhaid, gyda ni sgrolio lawr, dyma ni te, yn ein her gyntaf, ni'n mynd i fod yn creu ffeithlyn. Ffeithlyn infographic yn Saesneg, le ni'n mynd i fod yn defnyddio data mwyn creu ffeithlyn am ein defnydd o egni. Nawr, i fi di roi defnydd egni enghreifftiol fan hyn, a nawr beth allwch chi wneud yw, allwch chi ychwanegu atrain, neu allwch chi ddefnyddio'r categori yma a'i newid nhw. Iawn? Felly, fi'n mynd i ddefnyddio rai fel enghraifft, ond allwch chi i newid nhw, a chymod, falle weithiau bydd chi'n gorfod dyfalu, chymod, neu amgyfrif. Sawl awr i ni'n treulio mewn car. Sawl awr mae'r ffwrn ymlaen. Neu'r popdi, os ydych chi lan yn Ngogledd Cymru, y popdi dwi'n meddwl chi'n galw fe, y ffwrn ni'n galw fe lawr yn. Sawl awr mae'r peiriant golchi llestri yn mynd. Mae'n ni yn y tîm a mynd am... Sa'n credu bod e'n mynd am 4 awr, ond mae'n mynd am o leia 2 awr. 2 awr y dydd o leia. A wedyn sawl awr mae'ch cyfrifiadur llechen chi'ch tablet chi yn ymlaen. A sawl awr mae'r teledu ymlaen ar gyfer. Felly, allwch chi newid yr oriau, ond allwch chi hefyd ychwanegu gwahanol bethau. Falle bod chi declynau, neu falle bod chi yn neud rhywbeth, neu'n teithio mewn wahanol ffordd. Falle bod motorbike yn y tŷ gyda chi hefyd, yn ogystal â car. Felly, allwch chi ychwanegu at y restr yma pan ni'n creu yn ffeithlyn hefyd. Reit te, beth am i ni neidio mewn te i ddefnyddio Adobe Express a dechrau creu ffeithlyn yma. Nawr, chi gweld mae'r dudalen heriau yma, gyda'r ddolen sydd yn sgrolio ar weilio'r sgrin, ar agor gyda fi fan hyn, ond hefyd drws nesaf iddo fe, dwi wedi mewn gofnodi i Adobe Express. Wrth gwrs, chi'n gwneud na'n hawdd wrth fynd i hwb, mewn gofnodi hwb, a clicio ar teilsen Adobe Express. Ond i fi wedyn yn gorfod newid iaith Express i'r Gymraeg. Felly, newid iaith Express i'r Gymraeg, cliciwch ar y smotyn yn y cornel top ochr dde, yn yr avatar, a i fi'n mynd i fynd i settings, i agor y gosodiadau. A mewn fan hyn, ar y gwymplen gyntaf ar y top, dwi'n chi newid hwnna o English i Cymraeg. Cau y ffenest gosodiadau yna, a nawr dyma ni, dwi'n defnyddio Express yn Gymraeg. Right, dewch i ni gael bwrw ati i ddechrau ar yr ffeithlyn, a byddai'n mynd wneud ychydig o gamau, a wedyn byddai'n mynd symud draw i'r iPad. Felly, os ydych chi'n ymuno gyda fi ar iPad heddi, pidwch foeni, byddai'n dangos i chi nawr. Ond y gwedi, mae'r iPad a'r porwr yn debyg iawn erbyn hyn, erbyn i'r iPad i gael yr diweddariad dros y haf. Right, i ni'n mynd i fod yn creu graffig ar gyfer ein ffeithlyn, felly dwi'n mynd i glicio ar y botwm mawr gwyrdd sydd yn dweud creu graffig fan hyn. Clicio ar hwnna, a mae'n agor ein golygydd yn Adobe Express. Iawn, nawr, yn gyntaf mae eisiau rhyw fath o gefndir arna i, felly i chwilio cefndir, dwi yn mynd i ddod draw i'r elfennau ar yr ochr chwith, ac i fyny ar y top fan hyn, dwi'n clicio ar cefndiroedd. Iawn, elfennau, cefndiroedd. A nawr fan hyn, allwch chi chwilio am beth bynnag chi'n moyn. Iawn, allwch chi chwilio fan hyn am rhywbeth fel climate, yr Hinsawdd, a gewch chi, chymod, mae'r awyr yna'n neis, yn dweud, fi'n licio'r cymylau yma, hwnna'n neis, fi'n licio'r cymylau yma hefyd. Fi'n licio hwnna, mae'n edrych fel coed yn dweud ar papur dyfrlyw. Fi'n hwnna, fi'n licio'r rhain. Licio'r ian y môr fan hyn. Felly, dywyswch chi gefndir i chi yn hoffi wrth chwilio am climate, hinsawdd yn Gymraeg, climate yn Saesneg. Ia'n licio hwnna. Mae fi'n mynd i aros gyda hwnna dwi'n meddwl, ar y porwr, beth bynnag, felly ar yr iPad a am rhywbeth bach gwahanol. Reit, draw fi i'r iPad te i gael wneud yr un peth. Felly, dewch i ni gael siaro sgrin yr iPad, dyma fe, iawn. Chi'n gweld fi wedi agor y dudalen heriau
ar app Chrome neu lle chi ddefnyddio Safari os mae dyna chi'n defnyddio fe'n ar y we ar eich iPad. Ond wedyn ni fi'n mynd i newid draw dyma ni i app Adobe Express. A dyma app Adobe Express fan hyn. Nawr, os ych chi moyn newid iaith Express ar yr iPad, dych chi ddim yn gallu gwneud hwnna trwy'r gosodiadau. Iawn, os ych chi moyn newid yr iaith, chi'n gallu gweld fyna, mae angen i chi fynd mewn i gosodiadau yr iPad I hun. Mae angen i chi fynd mewn i settings yr iPad I hun I newid yr iaith. Iawn? Right. Nawr, creu graffig o'n i'n neud. Tapio ar y deilsen werdd fan hyn. Creu graffig. Dyna ni. Mae rhywun wedi e-bostio. Efe rhywun ar y werth sy'n gweud trwy mai o e? Neu efe rhywun... Nage. Nage wir. Rhywun yn trial trefnu cyfarfod diflas dy fi hwnna. Right, okay. Wel, dim nawr. Right. Felly, dyma ni fan hyn, a I fi moyn cefndir. Felly, dwi'n mynd i'r elfennau ar yr ochr chwith. A lan ar y top, dwi'n mynd i sgrolio draw fan hyn i'r cefndiroedd. A mewn yna, dwi'n mynd i chwilio am climate. Climate. Right, climate. A to, mae lot o ddewisiadau neis fan hyn. O'n i yn hoffi'r cymylau yma. O'n i yn hoff o hwnna. Falle mae hwnna fydd I nawr. Neu ydw I moyn rhywbeth lliw gwahanol, chos mae yna las dy fi ar y llall. O'n I yn licio hwnna hefyd ar y papur dyfliw. Ie, dwi'n mynd I aros gyda hwnna, fi'n credu. Fi'n licio'r lliw na, yna'n gweithio neis. Right. Draw a fi i'r poror, gael symud ymlaen i'r cam nesaf te. Dyma ni'n ôl ar y poror, dyma fe. A beth yw'r cam nesaf yw ein bod ni yn mynd I ddechrau creu ein siart. Ein siart. Ni'n mynd I greu siart cylch, pie chart, I ddangos y defnydd o egni sy'n mynd mlaen yn eich tŷ chi. Iawn, felly I ychwanegu siart, dwi'n mynd I fynd draw yn ein I siartiau a gridiau ar yr ochr chwith. Clicio'r hwnna, a wedyn ar y top dwi'n mynd I fynd I siartiau, a dyma ni dwi eisiau siart cylch sy'n lawr fan hyn. Nawr, chi'n gweld mae yna wahanol fathau o siart cylch, pidwch y phoeni am reina, achos ni'n gallu gwneud newidiadau iddyn nhw. Dwi'n meddwl bod fi'n mynd I ddewis yr un ola fan hyn am nawr. Iawn, jyst yr un ola fan hyn. Ond, pyn bynnag I chi'n dewis, I chi'n gallu newid eich gosodiadau beth bynnag. Felly, pidwch y phoeni pa un yw e. Right, a dyma'n siart cylch ni fan hyn. Nawr, gyda siart cylch ma nawr, mae'n dechrau fi bant gyda 4 eitem. Chi'n gweld eitem 1, eitem 2, eitem 3, eitem 4. A wedyn gwerth draw fan hyn. Nawr, allwn ni ychwanegu ragor eitemau, allwn ni ddileu eitemau, allwn ni gael gwared yn nhw, dileu rhesi. Ond mae angen o leia 4 na, yn dweud. Gadwch chi fi neidio draw nawr te i'r dudalen heriau. Beth yw'r eitemau ysda fi? Yw'r rhain. Car. Ffwrn. Peiriant golchi llestri. Gadwch chi fi wneud y 3 gyntaf na I ddechrau. Tra bod fi'n cofio. Car. A wedyn y ffwrn, peiriant golchi llestri, iawn, a wedyn beth arall gyda fi? Car, ffwrn, peiriant golchi llestri, cyfrifiadur llechen a teledu. Cyfrifiadur llechen. Cyfrifiadur llechen, tablet chi, felly iPad neu rhywbeth tebyg. A wedyn mae eisiau un arall yna ar gyfer y teledu, felly dwi'n wedi clicio fan hyn le mae'n gweud eitem 5 sydd yn llwyd, a nawr dwi'n gallu ychwanegu'r data yna. Teledu, yna ni. Felly dyna'r gwahanol labelau. Allwch chi ychwanegu fwy, allwch chi ddewis pethau gwahanol. Falle bod ffrio'r air gyda chi, air fryer. Falle bod un o'r reina ydych chi'n mynd yn brysur yn eich tŷ chi.
Felly chi roi hwnna'n lle'r ffwrn. Iawn, a wedyn, mae eisiau dweud, sawl awr mae'r pethau yna'n cael eu defnyddio ar gyfer yn ddyddiol. Felly yn yr enghraifft, mae'r enghraifft yn gweud, dych chi'n gwybod, beth oedd yr enghraifft na'n dweud? 6 awr, felly falle bod yna 2 gar yn eich tŷ chi yn teithio tua 3 awr yr un bob dydd. Iawn, felly bod awr a hanner yn mynd yn teithio i'r gwaith yn ôl. Iawn, felly 3/4 awr i'r gwaith, 3/4 awr yn ôl. A wedyn, felly bod yna awr a hanner arall yn mynd yn y nos yn mynd o amgylch y lle. Felly, beth yw'ch cyfanswm teithio mewn ceir chi? Wel, dwi'n ni fan hyn ddim yn 6 awr fyddwn dweud, achos, wel, fi'n gweithio adre nawr, felly dwi'n treulio llawer llai o amser yn y car nag o'n i. Felly, falle byddwn ni'n dweud bod cyfanswm teithio yn y car yn tŷ ni nawr yw awr a hanner? 2 awr, felly, wedi 2. Iawn, ni'n rhoi just 2. Ffwrn. Pa mor hir mae'r ffwrn ymlaen ar gyfer? Wel, nawr te, falle bod y ffwrn ymlaen am ryw 2 awr dyn ni. Iawn. Peiriant golchi llestri, mae hwnna ymlaen dyn ni 2 waith y dydd, a mae'n cymryd rhyw awr a hanner, felly mae yna rhyw 2 awr yn mynd dyn ni. Cyfrifiadur llechen, mae hwnna ymlaen siŵr o fod am ryw 2 awr. 2 awr, felly, rhwng pawb sy'n byw yma. A mae'r teledu ymlaen, fydden ni'n dweud am ryw 2 awr, felly, hefyd. Rhwng y bore a'r nos. Ydy, siŵr o fod. A wedyn, beth am y cyfrifiadur? Wel, y cyfrifiadur yma dwi'n defnyddio. Dych chi'n gael rhoi hwn, y gliniadur. Y laptop. Ond hwn ymlaen, drwy dydd dy fi, felly fi'n rhoi rhyw 8 awr fyna. Felly dyna ni, dwi wedi rhoi nawr yr holl labelau mewn, y gwahanol categorïau yna mewn, a dwi wedi rhoi gwerth i bob un ohonyn nhw, fel allwch chi weld fyna. Iawn, a chi gweld wedyn draw fan hyn, bod yr labelau yna yn dangos lan ar y gwaelod fan hyn, a bod ni chi gweld y data yna wedyn ar y siart cylch sydd i fyny fan hyn. Nawr, os ych chi moyn newid y labelu, mae hwnna'n hawdd, just gyda'r siart wedi ddewis, chi'n gweld lan fan hyn mae'n dweud math o siart. Llwch chi newid hwnna, felly allwn ni gael eglurhad yw beth dyn ni'r gwaelod, labelu i roi'r rhifau yna o amgylch pob rhan o'r siart. Llwch chi ddiffodd reina os ych chi eisiau, a wedyn allwch chi hefyd dangos y gwerth fel canrannau neu fel rhifau. Dwi'n meddwl bod rhifau neu fwy o synwyr gyda'r siart yma sydd â ni. Right, fi'n mynd i fynd draw i'r iPad nawr i gynhyrchu'r siart yma. Felly mae digon amser ydych chi i fod yn arbrofi, yn meddwl am pa mor hir i chi'n defnyddio eich gwahanol ddyfeisiau amdano a yn newid y data, ychwanegu data os ych chi eisiau hefyd. Right, iawn. I fi ar yr iPad, be fi wedi wneud? Dyma fe. Right. Fi ar yr iPad a dewch i ni gael ychwanegu'r data yma te. Felly, dwi'n mynd ar y chwith wedyn, reit lawr o'r gwaelod i siartiau a gridiau. Dyna ni. A fan hyn wedyn, dwi'n mynd i fynd i siartiau a dewis siart cylch. Iawn. Dyma fe fan hyn. A fan hyn nawr, dwi'n gallu newid yr eitemau, enwau'r eitemau i'r enwau cywir. Felly, car. A oedd hwn yn rhyw 2 awr. A wedyn, beth oedd yr un nesaf? Ffwrn. Oedd hwn hefyd yn rhyw 2 awr. A chi gweld, wrth bod fi newid y data yma ar y chwith, mae yn diweddaru fe'n syth ar y siart ar y dde. Peiriant golchi llestri, peiriant golchi llestri, 2 awr. Iawn, a wedyn, beth sy'n nhw nesaf, cyfrifiadur llechen, peiriadur
Llechen. A hwn yn rhyw 2 awr. Ychwanegu eitem newydd, hwn oedd y teledu. Teledu rhyw 2 awr hefyd, popeth yn 2 awr ydy fi fan hyn. A wedyn yr un olaf wedyn oedd y gliniadur. A hwn yw 8 awr. Ie. A na fe, na hwnna di wneud. Right. A to, lle i fynd lan ar y top yna, i chi'n gweld le mae'n gwneud math o siart ar y chwith drws nesau hwnna. Mae da ni'r botwm dewisiadau yma. Felly lle i dynnu'r eglur had i ffwrdd os dwi eisiau, neu tynnu'r... Ie, beth dwi eisiau cadw. Ie, dwi'n mynd i dynnu'r eglur had. Na, tynnu'r labeli, cadw'r eglur had, fel yna. Ie, a na fe. Right, nawr, beth sy'n o nesaf yw i ni moyn dangos yr gwahanol ddefnydd yma o egni gyda delweddau. Iawn? Ni'n mynd i ddangos y gwahanol ddefnydd yma o egni gyda delweddau. Felly ar gyfer pob un o'r ein, car, ffwrn, peren golchi llestri, cyfrifiadau llechen, teledu, gliniadur, ni moyn delwedd bach allwn ni ychwanegu un siart cylch. A gyda'r siart cylch yma, dwi'n mynd i llenwi lled y cynfas, fel yna. A gadael lle ar y top, achos ni'n mynd i fod yn ychwanegu teitl am yna. Right then, dewch i ni gael dod mewn â delweddau. Felly draw ar y chwith, dwi'n mynd i fynd i'r elfennau, a dwi'n mynd i chwilio felly yn yr asedau dylunio gynta. Asedau dylunio fan hyn. Right. Felly, a fi trwyddyn nhw mewn trefn. Yr un cyntaf yw car. Car. Right. Dwi'n chwilio am car. A dwi'n mynd i chwilio am gar, chi'n bod, mewn arddull sydd wedi cael ei... Ie, llun wedi cael ei dynnu a llaw. Fydd ylgo'r car cwch yma. Gwna. A rydych chi'n gweld, right, pa un yw'r car yw hwn. Felly, dewch i ni gael roi'r car draw fan hyn. Nawr, dim ots dim i bod e, chi'n bod, dim eisiau bod e mewn ar y siart cylch, fi ddylgo bod e, fel la, yn dod i ffwrdd o ymyl yr siart cylch fel yna. Gret. Nawr, allwn ni hefyd newid lliw yr darn yma o'r siart cylch i gyfateb gyda lliw y ddelwedd sydd â ni. Chi'n gweld draw fan hyn nawr, mae'n dweud car, allai newid lliw yr darn yma o'r siart. Allai hyd yn oed ddefnyddio yr pipet a dewis yr union liw goch. Na fe, sydd â ni yn y car. Right, be sy'n nesaf yw'r ffwrn. Right, dewch i ni gael chwilio am yfyn. Dyna ni. Pa un na i ddefnyddio? Rhain ar y top, dwi'n meddwl. Ie, na fe. Mae'r ffwrn fan hyn de. A to, i fi mynd i newid lliw y darn yma i liw y ffwrn. Cool. Ie, fi'n licio'r effaith yna. Yr un nesaf yw peiriant golchi llestri. Dishwasher. Dyma ni. Mae yna beiriant fan hyn yn dysau os. Na fe, na draw o hwnna. A to, i fi mynd i newid lliw y darn yma i liw sydd da ni ar y peiriant golchi llestri. Na fe. Y darn nesaf yw cyfrifiadur llechen. Hyd na i chwilio am... Allai chwilio felly am iPad. Dwi'n meddwl wneith hwnna roi canlyniad i fi. Os na, byddai fi chwilio am tablet. O, dyma ni. iPad. Dwi'n eisiau chydig mwy lliwgar. O, fi'n cael un yma. Rhywun yn tynnu llun banana fan hyn. Gret. Na fe. Ydych chi'n cael rhoi hwnna yn ei le. Fyna. Gret.
A felly yna i ddefnyddio'r melyn yma fel hwnna. Felly to, clicio nôl ar yr fan hyn. Cyrraedd y llechen ar y chwith. Dewis y lliw. A dwi'n mynd i ddewis y melyn yna. Hyfryd. Gret. Right, beth sy'n nesaf? Teledu. Television. Television. Na fe? Hwnna'n edrych yn iawn fel teledu i fi. Na ni. A to, dewch i ni gael newid lliw. Darn yna o'r siart. I'r felly'r glas yma sy'n o fewn y teledu. Hyfryd. Ac yn olaf, mae da fi yr gliniadur, y laptop. Felly, nôl i'r elfennau. Laptop. Ni gael un lliwgar neis fan hyn felly. Hwnna. A dyna ni y gliniadur. A fi'n ei wneud hwnna fawr achos bod y darn yna o'r amser mor fawr. Iawn. Na ni. A dewch i ni gael newid lliw y darn yna o'r siart i'r na fe. Hyfryd. Right. Nawr, yr unig beth sydd ddim yn hollol amlwg yw beth mae'r rhifau yma yn ei cynrychioli. Beth yw dau beth? Ffwrn, dau beth. Felly, mae eisiau ni ddangos mae oriau ni'n siarad amdano fan hyn. Nawr, allech chi ysgrifennu defnydd mewn oriau. Felly bod hwnna'n syniad eitha da, defnydd mewn oriau. Ond, felly bod just rhoi cloc yn y canol yn syniad da hefyd. Felly, cloc. Felly allwn ni roi unrhyw un o'r rhain, unrhyw un o'r clociau yma. A'i roi e reit yng nghanol y siart. Fel yna. Na fe? A mae hwnna'n dangos na bod ni'n sôn am yn defnydd ni mewn oriau yn dweud. Iawn? Os ydych chi dal ddim yn hapus gyda hwnna, bod chi moyn esbonio fe hyd yn oed yn fwy, chi'ch chi roi testyn fan hyn dweud defnydd mewn oriau. Ond chymod be, fi'n meddwl bod e'n eitha amlwg nawr, nid y cloc bach yn fwy felly. Mae'n eitha amlwg i fi mai bod ni'n sôn am defnydd mewn oriau nawr, bod y cloc na dyn ni yng nghanol ein siart. Hyfryd! Right, wel, mae eisiau fi fynd draw nawr i'r iPad i wneud yr un peth, yn dweud e? Iawn, felly cymrwch i'ch amser, pidwch y phoeni, cymrwch i'ch amser yn dod o hyd i'r delweddau ac yn newid lliwiau darnau y siart, achos mae eisiau fi wneud e to nawr draw fan hyn yr iPad. Right, dyma ni'r iPad. Rydych chi'n gael llenwi lled y cynfas cymaint allai. Na fe. A i fi yn mynd i fynd o'r te i'r elfennau, a i fi jyst yn mynd i chwilio yn yr asedau dylunio, nid y cefndiroedd. Asedau dylunio, a dwi'n chwilio yn gyntaf am car. Na ni. A mewn ar car. Na fe. Wedyn mae da ni y fforn. Mewn hyn. Oven. Gred. Jyst i fod yn wahanol, felly yna ddefnyddio hwn yr microdon. Cael change fach. Peiriant golchi. Chwbeth, felly yna i fynd am peiriant golchi dillad yn hytrach y peiriant golchi llestri. I gael neud hwn bach yn wahanol. Peiriant golchi. A fydden ni'n meddwl bod e dal yn mynd am rhyw 2 awr. Felly yna i fynd i'r elfennau a yna i fynd washing machine. Washing machine. Na ni. Mae cwpl o rai gael. Sa'n bod pan mynd o'r chi'n barbecue i fi fyna, sa'n siwr? Pa un... Credu'r un gorau, oedd rhywun person yn dibynnu. Oedd hwnna'n un da, a mae yna liw porffor neis o'n hwnna fyd. Na weich dy fi so ddim yr cylch na tu ôl iddo fe, ond na fe, dim ots.
Wedyn, cyfrifiadur llechen, felly nôl i'r elfennau. Chwilio am tablet fan hyn. Tablet. Nes i chwilio am iPad dretha, os chi'n cofio. Nes i chwilio am tablet y tro yma. O, chi'n meddwl be, mae mwy o ddewis yn dweud gyda tablet. Hwna'n well na'r un pan nes i just chwilio am iPad. Na ni. A wedyn teledu a gliniadur. Right, elfennau, television. Iawn, chwilio. Pa dyledu dwi'n mynd i ddefnyddio de? Pa dyledu. Hwn, lle, fi trial defnyddio rai gwahanol ar yr iPad I beth nes I ar y poror, na beth fi'n neud. A wedyn, yn ola, wedyn mae da fi y gliniadur, chi'n chwilio am laptop. Chwilio. Dyma ni. Right, nawr, mae eisiau I fi I newid lliwiau nawr, yn dweud y darnau o'r siart. Felly, dewch I ni gael neud hwnna. Felly, dewis y siart. A nawr fi'n cymryd i'r car, a draw'r y chwyth fan hyn nawr, le mae da fi'r data yma, lle tapio ar y sgwarin bach glas na drws nesaf gyda'r car, a nawr allai ddefnyddio y pipet. A llusgo hwnna i'r melyn na yn y car. Gwych, na fe. A wedyn, na neud rhywun peth ar gyfer yr pop-di ping, yr microdon ma sydd o fi. Felly, ffwrn, draw, dewis lliw. Bydeis, ni'n mynd i lliw na. Na ni, hwnna. A wedyn, chymod be, mae lliw na ar gyfer y peiriogolchi'n gweithio'n iawn yn dweud, mae'n debyg iawn I liw y peiriogolchi. Felly, draw i'r cyfrifiadur llechen. A mae yna liw hyfryd brown fyna, rhyw, pinky brown ar y sgrin, lygo hwnna. A wedyn, teledu, dewisau'r glas yma sydd yn ni ar y teledu, na fe. A'n ola wedyn, gliniadur, a'i am y pink yma sydd ar y siart cylch, sydd yn cael ei ddefnyddio yn ein siart cylch. Right, a dyna ni wedi wneud hwnna de. Right, nôl â fi i'r poror I gael mynd ymlaen I bron iawn, ar ben gyda rhan gynta'r her heddi nawr. Right, felly dyma fi nôl ar y poror. Nawr, ffont. Nawr, dwi ddim yn hoff iawn o'r ffont yma, achos mae e'n defnyddio Source Sans 3. A fi fel awr yn trial ysgoi hwnna. Felly, dewch I ni gael mynd fan hyn i'r ffontiau, dewis ffont newydd. Iawn, felly llwch chi clicio lawr, a llwch chi ddewis unrhyw ffont I chi moyn o fan hyn. Felly, dywyswch chi'n sydd yn neis ac yn glir. O, chi'n meddwl beth, mae hwn yn un clir iawn, dwi Alfarn, mae'n swnio fel enw rhywun. Alfarn Jones, fi'n mynd am Alfarn. Dwi'n meddwl, bydeis, beth I fi'n neud? Fi wedi zooma mewn rhyw ffordd rhyfedd. Right, Alfarn. Dewch chi'n mynd am hwnna. I licio hwnna? Ie. Hwna'n gweithio neis. Mae e wedi wneud rhywbeth rhyfedd I drefn reina. Felly, falle bod eisiau fi just I newid meintiau tyma bach. A nawr bod fi'n gwneud hwnna, felly bydd eisiau fi just symud yr eiconau o amgylch tyma bach hefyd. Felly falle, tro nesaf fi'n creu siart celch, fyddai'n dewis y ffont cyn gosod unrhyw eiconau yn ei lle. Na rhywbeth fi wedi dysgu heddi, ynddo fe. Right. Iawn, mae hwnna'n ei helpu. Fi licio'r ffont na, mae hwnna'n gweithio'n neis. Nawr, os I chi'n ffindo bod eich siart chi ddim yn glir iawn, mae'r glas yma fan hyn yn debyg i'r glas yn y cefndir. Felly, falle bod chi moyn i'ch siart chi I sefyll I ffwrdd o'r cefndir ychydig yn well. Beth allwch chi wneud yn yr asedau dylunio yw just chwilio fan hyn am circle. Na ni. Nawr, gyda unrhyw un o'r ein wedyn, allwn ni roi hwn tu ôl i'n siart cylch. Iawn. Mae rhywbeth fel hyn ar yn gweithio neis. Chymryd y math yma o beth. Hwnna'n gweithio neis. Fi'n licio hwnna. Dechrau trial e. Mewn o hwnna. Right, a dwi'n mynd I wneud hwnna'n fawr.
fawr, fel hyn. A nawr, dwi'n mynd i osod efo na dros, a dwi'n mynd i lusgo hwnna nawr, reit i waelod y stac heinau. Lawr. Reit i'r gwaelod. O dan y siart. Nawr, dwi'n meddwl fe'n well os bydde y cylch yma, y cylch aniben yma, yn wyn, nid yn ddi. Iawn? Felly, ych chi'n gallu defnyddio effaith deilyw, fan hyn. Felly, clicio ar effeithiau, allai, neithiwch chi ddewis unrhyw liw fel hyn, mae'r glas na'n gweithio neis yn dweud. Ond os chi moyn newid nhw, jyst cerwch chi personol fan hyn. Personol. A mewn fyna wedyn, allwch chi newid y cysgodion a'r uchafbwynt i fod yn wyn. Felly, cysgodion yn wyn a'r uchafbwynt yn wyn. Na fe. Chi weld, mae hwnna'n neis. Os mae'n rhy grif, falle bach yn rhy grif, allwch chi just dod lawr ar androloiwedd tyma bach. Iawn, dewch lawr ar androloiwedd. Na ni, i rhywbeth fel yna. Mae hwnna just yn rhoi rhyw gefndir bach i'ch siart chi. Yn neud fe sefyll bant o'r cefndir ychydig yn well. Cofiwch arbrofi gyda maint y siap na. Iawn, falle bod mynd yn fwy yn mynd i'ch helpu chi. Neu mynd yn llai. Iawn, chi arbrofwch gyda y maint. Right, yn olaf, mae eisiau teitl arna ar gyfer hwn. Felly, dwi'n mynd i ychwanegu testyn. Iawn, ychwanegwch eich testyn. A mewn mynd nawr, dwi'n mynd i deipio ein defnydd o egni. Ein defnydd o egni. Ein defnydd o egni. Iawn. A wedyn, ar y linell nesaf, chi gwasgu return, dwi'n mynd i roi COP29 Newid Hinsawdd. Right, a fi'n mynd i ddefnyddio cynllun testyn dynamig. Right, a nawr chi'n gallu gweld bod fi'n gallu gwthio hwn rownd, gweld beth sy'n gweithio o ran llenwi top. Dyna ni, llenwi top y dudalen. Wel, mae'n amser da i feddwl am eich ffont. Felly bod chi'n moyn defnyddio'r un... Wps, a mae'n newid just un gair. Licen ni newid y cwbl, please. Dyma ni, falle bod chi'n moyn defnyddio'r un ffont as i dach chi lawr y gwaelod, neu falle bod chi'n moyn un hollol wahanol. Beth am ychwanegu amlinell, llusgo'r trwch amlinell na i fyny. Trwy'n, beth na i falle am amlinell wen eto. A wedyn beth am y testyn ei hun? Wel, falle bod y testyn ei hun yn mynd i fod yn un o'r lliwiau sydd â chi yn eich siart. Falle bod yr amlinell yn mynd i fod yn un o'r lliwiau sydd â chi yn eich siart. Yna'n gweithio neis. Yna fe. A na ni wedi creu ein ffeithlyn o'r defnydd i ni wneud mewn oriau o egni. Iawn, gret. Nawr, dwi ddim wedi arbed hwn eto, achos i fi'n berson anghyfrifol, felly mae eisiau i arbed hwnna nawr. Chi lam y cornel top o'ch chwyth, ble mae'n dweud heb deitl, dwi'n mynd i newid hwnna i ddweud ffeithlyn COP29. Na fe. Iawn. Right, fi'n mynd i fynd draw i'r iPad nawr i wneud yr un peth. Felly, cymrwch i'ch amser i fi mynd i ychwanegu siap tu ôl i'r siart cylch. Iawn. A wedyn i fi mynd i ychwanegu teitl. Right, draw i'r iPad te i ni gael cyrraedd yr un man. Dyma ni. Right, i fi yn mynd i, yn gyntaf chwilio am siap. Sim wirioneddol angen y cymaint ar hwn. Mae'r lliwiau yn yr siart cylch yn ddigon gwahanol i'r gwyrdd yn y cefndir, a mae e'n sefyll i ffwrdd yn ddigon, ond na i ddangos i chi beth bynnag. Elfennau, y sedau dylunio, dwi'n just yn chwilio am y gair circle, C-I-R-C-L-E. Iawn, nawr, o'n i'n licio'r un cyntaf na dda fi, ond dewch ni gael edrych ar wahanol fathau. Fi moyn rhywbeth sy'n mynd i doddi'r cefndir tyma bach. Dwi'n moyn rhywbeth gyda'r ymyl cryf iawn yno fe. Rhywbeth sy'n mynd i doddi yn neis.
yn yr ymylon. Beth a iawn de? Beth a iawn? Mae sawl un da yma. Fi'n licio hwn. Dych chi'n mewn â hwn. Trio ni fe. Gyda'r smotiau yma. Right. Chi gweld beth fi'n gwneud gynta yw just gorchuddio y siart cylch. Fel na. A nawr, draw ar yr ochr dde, fi'n ni lusgo hwnna lawr yn y stac heine. Mae ar y top, dwi'n cisgo fe lawr o dan y siart. A eto, mae e'n ddi, a bydde well da fi fod hwn yn wyn, achos dwi ddim yn braidd chi darllen y testyn fan hyn ar hyn o bryd. O, testyn. Hwna, eisiau fi newid ffont. Felly dwi'n mynd i ddefnyddio'r effaith ar y chwith fan hyn, effeithiau. A wedyn effaith deilyw. Felly allan ni drial felly un o'r lliwiau sy'n ma, fel y pink neu'r glas neu rhywbeth fel yna. Ond, chi'n bod beth, fi'n mynd i'r personol, achos dwi'n meddwl bod angen i fi gael y cysgodion yn wyn fel yna. Ie, gred. Nawr, a fi nôl, yr un beth arall nes i wedyn, chi'n cofio, dod lan neu lawr ar anrhyloiwedd. Rhywbeth fel yna yn gweithio yn neis iawn, dwi'n meddwl. Reit, a ni'n barod te am y teitl. Felly, testyn ar y chwith, ychwanegwch eich testyn, a wedyn beth ni'n teipio fan hyn, ein defnydd o egni, cynnig nesa, COP29, Newid, Hinsawdd. Right, lan a fe i'r top. Oops. Nawr, dewch i ni gael newid hwnna i gynllun testyn dynamig. Gwthio fe amgylch, na fe, rhywbeth fel yna. Nawr ffont. Ffontiau argymhellir felly, dewch i ni gael trio rhain. Ystod bethau bach neis yn dod lan fan hyn. Dangos mwy. Ie. Hwna ni'n cryf, licio hwnna. Ie, na ni. Right, lliwiau. Na i ychwanegu ymlinell. Ymlinell wen, dwi'n meddwl, eto fan hyn. Neu falle ddim, achos dwi'n colli'r ymlinell yna ar y top tyn bach yn dwi. Ydw. Beth am ymlinell yn yr un lliw gwyrdd a beth sydd da ni ar y cefndir? Hwnna'n gweithio neis. A wedyn lliw y testyn, beth am un o'r lliwiau sydd da ni fan hyn ar ein dyluniad. Ie. Hyfryd. Lle chi hefyd newid ongl yna tyfe bach? Fel yna. Newid ongl wastad yn llenwi'r bwlch mewn ffordd wahanol. Ongl hyn, fel yna. Ie. Ie, dyna ni. Iawn, a dyna ni. Mae eisiau fi arbed hwn, a ni'n barod wedyn ni symud ymlaen i un ail her heddi. Felly, na i fynd lan i'r top. Cael gwared ar yr heb deitl yma. A'i arbed fel ffeithlyn COP29. Ffeithlyn COP29. Arbed. Right, na fe. Felly ni'n barod te i fynd ymlaen i'n hael weithgaredd, yn ail her ni heddi. Dewch i ni gael mynd nôl i'r porwr a edrych ar dan heriau. Wel, beth yw'n ail her ni te? Wel, ein ail her, sgrolwn ni lawr, yw i ni yn mynd i animeiddio y data yna. I ni'n mynd i ddyblygu'r ffeithlyn yn gyntaf, a wedyn ar y copi newydd yma o'r ffeithlyn, ni'n mynd i adnabod tri pheth allan i newid. Iawn, ni'n mynd edrych ar ein siart cylch ni a adnabod beth yw'r pethau allwn ni falle newid mwyn cyfrannu at arafu newid Hinsawdd. Wel, unwaith i ni wneud na wedyn, llwch chi recordio troslais yn sôn am y tri pheth na. A wedyn, newn ni animeiddio cymeriad sy'n cyflwyno ein syniadau ni ar gyfer yn cyfraniad ni i newid Hinsawdd. Right, wel, mae'n sôn fel lot o hwyl, dewch i ni gael bwrw ati de. Right, wel, y peth cyntaf sy'n gofio oedd bod ni yn mynd i ddyblygu hwn. Iawn, felly i ddyblygu'r tudalen yma, cliciwch yn y cornel top o'ch dde ble mae'n dweud ychwanegu. A dyblygu. Right, dyma ni. Right, nawr,
hwn yw'r ail dudalen ni fan hyn. Iawn. A ni'n barod i newid hwn. Right, wel, beth ni'n mynd i wneud yw, ni'n mynd i sôn am y pethau i ni'n gweld wrth edrych ar ein siart ni. Wel, beth, pan i fi'n edrych ar siart, mae'r gliniadur yn cael lot fawr o ddefnydd gyda fi. Ond, chymod, mae'r ffaith bod fi'n treulio cymaint o amser ar y gliniadur yn meddwl bod fi'n treulio llai o amser ar y car yn teithio i'r gwaith. Felly, falle bod hwnna'n well defnydd o egni bod fi'n treulio mwy o amser ar y gliniadur a llai yn y car. Falle. Peiriant golchi llestri, mae hwnna'n mlaen tipyn. Felly, mae'n bwysig bod fi yn neud siŵr bod ni'n neud siŵr bod hwnna'n llawn bob tro. Pan ni'n redeg y peiriant golchi llestri, bod ni'n neud yn siŵr bod e'n llawn. A os nag oedd llawn, bod ni jyst yn oedi aros tan bod e'n llawn. Felly, na'r tri pheth i fi'n ei sôn amdano. Gliniadur, car, a'r peiriant golchi llestri. Iawn? Felly, pigwch tri pheth i chi'n sylwi arnyn nhw wrth edrych. Right. Nawr, i fi yn mynd i recordio troslais, ble fi'n sôn am y tri pheth na. Felly, i recordio troslais, na gyd sy'n rhaid chi wneud, yw mynd draw i'r chwith, i'r cyfryngau. A fan hyn, o dan sain, chi'n gweld sain fan hyn, sain, i fi mynd i recordio troslais. Right. Nawr, clicio recordio troslais. Siwr fod mae dim ond un microffon da chi, felly dim eisiau chi ddewis un. A wedyn dechrau recordio. A just sôn am tri pheth i chi'n sylwi arnyn nhw, sy'n tynnu'ch sylw chi pan i chi yn edrych ar eich siart. Rhywbeth fel hyn, bant ni. Wrth edrych ar siart, mae defnydd yr gliniadur yn uchel iawn. Ond, gan bod fi'n gweithio adre ar y gliniadur, mae'n golygu bod fi ddim yn defnyddio llawer o'r car, sydd efallai yn beth da. Y trydydd peth dwi'n sylwi yw bod ni yn defnyddio tipyn o'r peiriant golchi llestri, felly mae'n bwysig bod fi'n neud yn siŵr bod hwnna'n llawn cyn i'r redegau bob dydd. Iawn, a dyna ni wedi recordio ein troslais. Nawr, unwaith chi wedi gwneud hwnna, chi'n gweld mae'n ychwanegu hwnna lawr fan hyn fel llinell amser. Nawr, dim ond 5 eiliad oedd e'n rhoi fi o'r olygfa gyntaf. Wedyn mae wedi rhoi rhyw olygfa wag y tudalen wen yma i fi. Nawr, sa'n moyn tudalen wen yma, beth fi moyn yw gweld yn hwn am y troslais na i gyd. Felly, be fi'n gwneud yw just hisgo cornel ochr dde y clip na i'r dde. A dyna ni, hwnna nawr yn para am yr un hyd a'r troslais. Yr olygfa wag yma wedyn sydd â fi fan hyn, sa'n moyn e. Felly na i just clicio'r 3 dot, delay yr olygfa wag yma, delay. Iawn. Nawr, dewch ni gael gweld hwnna. Wrth edrych ar siart, mae defnydd yr gliniadur yn uchel iawn. Ond, gan bod fi'n gweithio adre ar y gliniadur, mae'n golygu bod fi ddim yn defnyddio. Mae hwnna'n gret, ond mae popeth yn llonydd iawn ma, felly allech chi animeiddio rhain ar wahân, iawn, lle ni ddewis y testyn, a lle ni glicio animeiddio, a animeiddio hwnna ar wahân. Wedyn animeiddio'r delwedd yma, ond mae yna well opsiwn da chi. Cliciwch ar unrhyw beth, dim gwell, opsiwn rhwyddach de, dim yn well. Cliciwch ar unrhyw beth, enghraifft, un o'ch lluniau chi. A nawr, cerwch lawr i'r animeiddio ar y chwith, a'n hytrach na animeiddio yr llun y car yma yn unigol, chi'n gweld ar y top, mae'n dweud animeiddio pob un. Mae'n mynd i animeiddio eich dyluniad cyfan mewn un clic. Felly, dewch i ni gael gwneud hwnna. A llai hofran dros rhain. O, mae'n rhaid fi'n glicio na fe, dwi'n mynd i hofran. Okay. A na ni, chi'n gweld, mae'n dangos neu chi dreul un arall. Fel yna. Blodeio. Fi'n licio'r blodeio. Popio. Mae hwnna'n un da hefyd. Rhaeadr. Fi'n mynd i fynd am y popio ar hwn. Licio hwnna. A na fe, nawr pan i fi'n chwarae'r olygfa yma, nôl i dechrau. Wrth edrych ar siart, mae defnydd yr... Gret. Mae hwnna'n edrych yn wych. Felly, os ych chi moyn animeiddio rhywbeth yn gyflym, hytrach yn gwneud pob un ar wahân, defnyddiwch yr effaith animeiddio pob un.
a mae ydych chi 5 dewis fan hyn wedyn. Right, iawn. Wel, mae hwnna di animeiddio. Beth ni'n mynd i wneud nesaf te yw sôn am beth allwn ni newid. Ond cyn i fi wneud hynny, eisiau fi fynd draw i'r iPad i gael dala i fyny. Right, draw ar yr iPad. Dyma ni. Right, dyma'r iPad. Peth cyntaf sydd eisiau fi wneud, os chi'n cofio, yw mae angen dyblygu y dudalen yma nai. Felly dyblygu, tapio ar y plus, cordel top ochr dde, a chi'n gweld mae'n dweud fyna dyblygu. Right, a ni ar dudalen 2. A fi'n barod i recordio troslais, felly na i fynd i'r cyfryngau ar y chwith, a draw i sain ar y top yn hyn, recordio troslais, ylaw caniatau y microffon, a bant y fi. 3, 2, 1. Wrth edrych ar y siart, mae'r defnydd gliniadur yn uchel, ond mae'n golygu bod fi ddim yn treulio cymaint amser yn y car, sydd yn beth da. Rhywbeth arall dwi'n sylwi yw bod y teledu ymlaen cryn dipyn, felly bod yn bwysig i wneud yn siŵr bod y teledu ddim yn mynd iddi hun pan does neb yn yr ystafell. Right, a dyna ni. A to, chi'n gweld, mae eisiau fi nawr i lusgo yr olygfa yma mas i fod yr un hyd ar troslais. Fel na. A'r ail olygfa yma wedyn sydd wedi cael ei roi mewn yr un wen yma. Tap ar y 3 dot, dileu golygfa. Right, iawn. Nawr i ni'n barod i sôn am beth allwn ni'n neud i arberegni a cyfrannu tuag at arafu newydd hinsawdd. Right, draw i'r porwr te i gael neud hwn. Hwn yw'r cam olaf, bron o bod. Lle nhw'n ni'n rhoi bach o gerddoriaeth hefyd. No, fi'n ngofio animeiddio ar yr iPad. Nôl o fi. Right, ni'n gwybod fi'n ngofio rhywbeth. Tap ar unrhyw beth. Fi dewis y testyn fan hyn. Sgrolio lawr i animeiddio. Chi'n gweld ar y top, animeiddio pob un. Dewis hwnna. A na i fynd am blodeio. Tro yma, bych chi'n gael trial hwnna. Hyfryd. Trio ni fe mas. Wrth edrych ar y siart, mae'r defnydd gliniadur yn uchel, ond na fe. Perffaith. Right, nôl te i'r porwr, i ni gael mynd ymlaen i ran nesaf, le ni'n sôn am beth allwn ni wneud i newid. Right, nawr beth dwi'n moyn wneud yw dyblygu'r olygfa yma, duplicate yr olygfa yma, achos fi moyn y cefndir, fi moyn y teitl, dwi ddim yn moyn y siart cylch. Iawn, felly yn hytrach o dewis dechrau'r dechrau, beth fi'n gwneud yw dyblygu'r olygfa. 3 dot, dyblygu, fel na. Gret. Nawr, ar yr un newydd yma, dwi just eisiau cael gwared ar yr cloc, y siart cylch, a, wel, nawr te, dim yr eiconau eto, achos pa un o'r einau fi'n mynd i wneud newidiadau ar gyfer? Wel, falle bod fi yn mynd i wneud newidiadau ar y gliniadur, a bod fi hefyd yn wneud newidiadau ar ran yr peiriangolchi llestri. Chi dewis 2 beth i fi'n wneud newidiadau iddyn nhw, ac delay y gweddill. Chi delay yr llechen, delay y teledu, delay y ffwrn, delay y car. Right, nawr te. Peiriangolchi llestri, gliniadur. Fi jyst symud nhw draw fan hyn i'r ochr dde. Achos be ni'n mynd i wneud yn y chwith yw cael cymeriad yn sôn am y newidiadau yma allai wneud. Nawr, mae'r animeiddio yna dal yn mynd i fod yna. Os fi'n clicio chwarae ddechrau'r olygfa yna, chi'n gweld? Felly, fi'n licio hwnna, bod ni wedi etifeddu'r animeiddio yna o'r olygfa gynta, achos bod ni'n dyblygu'r olygfa, i ni dyblygu y cwbl, y pethau a hefyd yr effeithiau ni wedi rhoi iddyn nhw. Right, mae'n amser fi'n arau ychwanegu cymeriad i'r olygfa yma. Felly, ychwanegu cymeriad, fi'n mynd i fynd i'r cyfryngau ar y chwith, a tro ma, fi'n mynd i fynd i fideos. A fi'n mynd i animeiddio cymeriad. Animeiddio cymeriadau fan hyn. Nawr, yr iPad, dy'r botwm na ddim na. Felly, ar yr iPad bydd angen i ni wneud hwn mewn ffordd chydig yn wahanol. Iawn, pidwch becso byddai'n dangos i chi nawr. Right, nawr, dyma ni, mae da ni dros 250 o gymeriadau anhygoel. Felly, drychwch chi ar y cymeriadau. Iawn, allwch chi, chymod, mae yna robots i gael, mae'r un yn cool. Un mae'r enw Evans. Fel gyda'r un robot yma hefyd, felly dy hwnna fydd e nawr. Na i ddewis e am nawr, allai wastad newid e.
Mae eisiau gwneud siŵr bod chi'n gweld y chymeriad cyfan, felly weithiau maen nhw'n rhy fawr, na fe. Mae eisiau just ffitio fe mewn fan hyn i'r fframyn, fel bod fi ddim yn colli goesau fe ar gwaelod y fframyn neu rhywbeth fel yna. Bydd arall, mae yna lwyth o bobl yma, mae yna grediried yma, dyn eira, cymylau, planhigion, lle rhaid weithio, lle nhw ar gyfer Newid Hinsawdd, y ddeiar ei hun fan hyn, lle hwnna weithio yn wych. Rodri y llew. Beth arall weithiau fan hyn. Fi yn eitha hapus gyda robot ar y foment. Ydw. Taco. Darn o dost. Gwyddonwyr fan hyn. Lle hwnna weithio yn eitha da. Ie, na, chymod beth, fi'n mynd i aros gyda robot. Right, nawr, mae angen i'r cefndir i fod yn dryloiw. Felly fan hyn, cefndir, jyst newch yn siŵr bod hwnna yn dryloiw. Felly dewis eich cymeriad, neu'n siŵr bod chi'n gweld y cymeriad cyfan fan hyn, ailfeintiwch os na, a wedyn cefndir tryloiw, a chi'n barod i recordio. Os chi'n mewn stafell swnllyd, trowch y gwella lleferydd ymlaen, yn eitha glanhau y sain i chi. Right, nawr eisiau chi sôn am y newidiadau chi'n mynd i wneud i'r ddau beth na sy'n ôl dy chi. Wel, y ddau beth sy'n ôl dy fi yw gliniadur a yr peirygol chi cestring. Felly, dewch i fi gael sôn nawr te am y newidiadau bach i fi'n mynd i wneud. Clicio fan hyn ar recordio. Cyfrif fi lawr, banta fi. O ran newidiadau, y newidiaeth cyntaf allai wneud o ran y gliniadur yw i wneud yn siŵr bod fi'n troi fe i ffwrdd a nid gadael i fynd i gysgu yn unig pan dwi wedi gorffen gweithio gyda fe am y dydd. Gyda'r peiriad golchi llestri, mae angen gwneud yn siŵr bod y peiriad yn llawn cyn i ddefnyddio fe, ond hefyd dylen ni edrych ar ddefnyddio rhaglenni sydd yn fyrrach a sydd ddim yn cynhesu'r dŵr i fod mor dwym. Wedyn clicio ar wedi gwneud. A be mae hwnna'n mynd i wneud nawr yw mae e'n mynd i roi fy llais i ar geg y robot. Mae hefyd yn mynd i animeiddio corff y robot yn dibynnu ar tôn fy llais i. A unwaith mae wedi wneud hwnna, mae'n mynd i roi y robot na mewn ar yr olygfa i ni newydd greu ar ei gyfer e. Right, tra bod e'n wneud na, dewch i fi gael neidio draw i'r iPad, i ni gael falle dal lan dymach ar yr iPad. Right, chi dyma fi ar yr iPad, mae eisiau fi nawr, chi'n cofio, mae eisiau'r ail olygfa arna. Felly, dewch i fi gael dyblygu'r olygfa, gan clicio ar y 3 dot, a mae'n gweud dyblygu. Chi'n gweld efo yn cornel gwaelod ochr dde. Dyblygu. Right, nawr, yn yr olygfa newydd yma, dwi ddim eisiau'r siart. Felly, gall y siart fynd i'r bin. Felly, dewis y siart. Chi'n gweld, mae yna cornel top ochr dde, mae yna fotwm bach bin da chi. Mae hwnna wedi dileu'r dudalen o'n, ni ddim yn moyn ein awyd. Chi'n gael treol na to de. Diar. Wel, lle ddad wneud, na ni, dad wneud. Right, dim y bin na o gwbl. Pa bin dwi'n defnyddio de, i gael gwared hwn. Achos fel arfer, mae yna un yn popio fyny ar y sgrin. Na i ddala mis lawr te, a dewis delay. Right, Dala mis lawr, dewis delay. Right, be dwi'n mynd i sôn am fan hyn yw... be na i wneud? Y car a teledu. Felly na i ddileu popeth arall, car a teledu. Dwi'n mynd i sôn am y car a y teledu. Car, teledu. Right, a fi'n barod i recordio y cymeriad. Nawr, ar yr iPad mae'r broses hyn yn bach yn wahanol. Mae angen i ni ddod mas o'r prosiect yma i recordio'r cymeriad, copio fe, a wedyn dod nôl i'r prosiect yma a glido fe mewn. Felly, i ddod mas o'r prosiect yma, mae eisiau chi glicio ar eicon express sydd yn y cornel top ochr chwith. Na ni. A ni'n mynd i ddefnyddio'r bottom glass sy'n gweud animeiddio eich llais. A mae'r ffordd na dwi'n newydd angos i chi ar y porwr le ni'n gallu gwneud o fewn prosiect ar y ffordd ar yr iPad. Dwi wedi bod yn
yn gwirio ar y porwr bod e'n gweithio, a gan bod nhw'n hapus dy fe, mae'n mynd I ddod cyn bo hir i'r iPad. Right, pa gymeriad gai trwy hyn? Chyn gael gweld... Wedi cael un robot, gai ddim robot to. Beth ewn ni am... Beth am... fi licor y blodyn yma. Licor blodyn yma. Nis. Na fe. Right, a fi'n barod recordio. Felly fi'n ni tapio recordio. Beth o'n i'n siarad amdano nawr oedd y teledu a'r car. Yeah, right. A law ar y microffon. Cyfri fi lawr, barod recordio. Gan y bod ni'n byw yn y dre, bydde fe'n well bod ni'n trial cerdded I lefydd yn hytrach yn y defnyddio cymaint o'r car. Gyda'r teledu, mae'n aml iawn yn mynd y ben I hun gyda neb yn yr ystafell. Felly mae'n bwysig bod ni'n cofio diffodd y teledu os oes neb yn ei wylio fe. Fe, gosgi wedi gwneud, a mae hwnna nawr yn gweithio ar gael hwnna mewn i'r prosiect. Nawr, tra bod e'n neud hwnna ar yr iPad, dewch chi gael neidio nôl i'r porwr I weld beth sy'n mynd mlaen. Right, wel, cynni, nôl i'r porwr, chi weld mae wedi ychwanegu y robot i'r olygfa. A nawr, allai I ddod mewn y fe, allwn ni chwarae fe, I weld beth mae'n disgwyl fel yn swnio fel. O ran newidiadau, y newidiaeth gyntaf allai wneud o ran y gliniadur yw I wneud yn siŵr bod fi'n troi fe I ffwrdd a nid gadael I fynd I gysgu yn unig pan dwi wedi gorffen gweithio gyda fe am y dydd. Gyda'r peiriad golf... Gret, wel, mae hwnna'n gweithio'n gret. Nawr, allwch chi benderfynu os ych chi yn moyn, torri ychydig o waelod eich cymeryd chi ffwrdd gan zoomo mewn yn fe fel hyn. Ond mae da chi'r dewis, neu wrth gwrs chi ddewis y cymeriad, ddangos y cymeriad cyfan fel hyn. Nawr, cofiwch, mae da fi'r eiconau yna hefyd yn dod mewn. O ran newidiadau, y newidiaeth gyntaf allai wneud o ran y gliniadur. Nawr, chi'n gweld, mae lliw y robot a lliw y cefndir yn eitha tebyg. Felly be fi'n neud, chi'n cofio'r cylch yma sydd â fi. Fi'n just symud y draw tu ôl i'r robot. A dod lan ar androlo I weld tyma bach, neu tipyn falle, na ni. Fel na, mae hwnna jyst yn helpu fi I weld yr cymeriad yn well. Nawr, mae wedi newid hyd yr olygfa I fod yr un hyd ar fideo, sydd yn gret. Dewch I ni gael gweld diwedd yr olygfa. Sy'r dŵr I fod mor dwy. Na fe, gret. Felly, dyna fi yn sôn am y pethau allai wneud I newid yr effaith I fi'n cael ar yr hinsawdd. Nawr, y peth ola bydden ni'n yn ychwanegu yw cerddoriaeth gefndirol. Felly, dewch nôl a'ch pen chwarae, yr linell ddi yma, reit nôl I ddechrau'r prosiect. A nawr dwi'n mynd I fynd I cyfryngau sain eto, a tro hyn dwi'n mynd I chwilio am gerddoriaeth gefndirol. Felly o dan background, allai sgrolio lawr, mae rhywbeth high-tech lab fan hyn, beth yw hwn. Wel, mae hwnna'n berffaith. Clicio yna fe, a mae wedi ychwanegu fe i'r llinell amser, fel allwch chi weld. Ond mae'n mynd I fod yn rhy gryf, mae'r lefel y sain ar 100%, gwelwch. Wrth edrych ar siart sydd yn gryf, ynddo fe. Felly, na ddod lawr o hwnna I rhywbeth fel 15. Na ni. Ar ddiwedd fy fideo, licen I bod yn pylu allan, fade out hefyd. Na ni, chi'n ni gael trial yn awr. Wrth edrych ar siart, mae defnydd yr gliniad. Skip ymlaen i'r ail olygfa. O ran newidiadau, y newidiaeth gyntaf allai wneud o ran y gliniadur yw I wneud yn siŵr bod fi'n troi... Gwych, right. Beth I fi'n gallu wneud I gael yn cymeriad I fewn ar yr iPad? Dewch I ni gael neidio nôl I weld siwr mae'r iPad yn ymlaen. Right, dyma bleifi ar yr iPad. Fi wedi recordio. Mae'r cymeriad dy fi fan hyn. Gan y bod ni'n byw yn y dre, bydde fe'n well bod ni'n trial cerdded. Right, so fel I fi'n gallu cael yna, ar y porwr chi'n cofio, oedd wedi rhoi hwnna, unwaith wedi cyrraedd y pwynt ma, oedd wedi rhoi fe'n syth ar y prosiect. Nawr, mae rhaid I ni wneud hwnna'n hynna'n ar yr iPad a hyn o wir. Felly, mae eisiau ni clicio ar y botwm gwyn sy'n dweud agor yn y golygydd. A beth mae'n wneud yw mae'n agor ei fyny mewn prosiect newydd ar Express.
Nawr unig beth sy'n angen i ni wneud yw copio fe o fan hyn a glido fe mewn i'r prosiect i ni wedi bod yn gweithio arno fe drwy'r sesiwn heddi. Felly, dwi jyst yn dewis y fideo, wel, fi wedi dewis lle symud o rown, ond dwi'n mynd i ddala mis lawr yno fe nawr, dala mis lawr yn hir, a yna fe, mae'n agor y ddewislen. Gyda'r ddewislen yna, chi'n gweld mae'n dweud yr ail ddewis fyna yw copio. Dwi wedi gwneud copi o hwnna, a nawr allai glicio ar yr A i fynd nôl i'r dudalen cartref, glicio ar Icon Express yn corner top o'ch chwith, fynd nôl i dudalen cartref, a dwi'n moyn mynd nôl mewn i'r prosiect ble mae'r y siart cylch. Felly, chi'n gweld reit ar waelod y sgrin mae'n gweud diweddar. So, glicio rai lun ar draws fyna, i ni'n mynd i fod nôl. Dyma ni nôl ar y ffeithlyn. Wel, i fi ar dudalen 2 yn automatic, chi'n gweld mae'n gweud ar y top, dudalen 2 allan o 2. Os ych chi moyn newid y dudalen chi'n ddo fe, ych chi'n gwneud hynny gan, cael hwnna lawr. Chi'n gweld lan ar y top ochr dde, mae'n dweud mae 2 mewn bocs bach da fi fan hyn. Chi'n gweld? Alla i fynd nôl i dudalen 1 neu dudalen 2. Wel, dudalen 2 le fi eisiau bod, wrth gwrs. Na i tapio ar golygu'r llinell amser, achos dwi eisiau symud ar mlaen i'r ail olygfa i fan hyn. A dwi'n mynd i ddala mis lawr a glido yr fideo na mewn. Iawn, yna fe. Mae'n hala, chymod, chydig eiliadau iddo mewn, a mae'n edrych bach yn rhyfedd hefyd tra bod e'n dod mewn a'ch cymeriad chi. Ond mae e'n mynd i weithio. Felly, just sefwch, bydd e'n gweithio. Na fe, mae wedi gweithio, da fi'n barod fyna nawr. Rhaid, dych chi'n gael gweld ydy. Gawn y bod ni byw yn y dre, bydde fe'n well bod ni'n treol cerdded. Right, mae eisiau fi i ymestyn yr olygfa mas tan bod y troslais yn dod i ben. Diffodd y tynedu os oes ni. Na fe, chi'n gwybod, unwaith mae fe'n diflannu, chi'n gwybod bod e wedi bennu. Bod ni wylio fe. Na fe, gret. Felly mae da fi'r cymeriad mewn, mae'r blodyn yn siarad yn gret fyna. Allai to ddod ar cylch ma, felly tu ôl i'r cymeriad yn fwy, dod i fyny ar anrholoiwedd. Na fe, just i roi chydig o gefndir i'r cymeriad. A wedyn mae eisiau cerddoriaeth arno ni yn sef, felly na i fynd i'r cyfryngau, sgrol o draw i'r sain, a wedyn dwi'n i ddewis cerddoriaeth gefndirol o fan hyn, ond ni'n hoffi'r background yna. Beth oedd e to? Rhywbeth tech oedd e. Os dim ots am nawr, na ddewis rhywbeth arall am nawr. Inspirational ambient. Great. Perffaith. Ychwanegu hwnna lawr o lefel y sain. Pylu fe mas o'r diwedd. Siwr mae hwn yn disgwyl. Wrth edrych ar y siart, mae'r defnydd gliniadur yn uchel, ond mae'n golygu bod fi'n Gwych. Na fe, arbennig. Hapus iawn gyda hwnna. Rhaid, nôl i'r porwr de, i ni gael gweld fel i ni'n dod o hwn i ben. Nawr, os i chi yn moyn argraffu eich ffeithlyn, yna ewch yn ôl i'r dudalen gyntaf, a fan hyn, ar dudalen 1, cywch chi lawr lwyth o hwn fel PDF i argraffu fe. Ond os i chi yn moyn gweld, clywed eich troslais, gweld yr animeiddio, gweld yr cymeriad i chi dymuno a dych mlaen i'r ail dudalen, fan hyn wedyn, allwch chi lawr lwyth o hwn fel ffail MP4, MP4, iawn, a allwch chi lusgo hwnna mewn i'ch Google Drive, OneDrive, neu fy ffeiliau J2E, ble bynnag chi'n storio eich gwaith digidol. Ond hefyd, allwch chi glicio ar rhannu, iawn, rhannu, a cyhoeddi dolen gweld yn unig. Nawr, pan mae rhywun wedyn yn clicio ar y ddolen yma, by nhw'n gallu gweld eich ffeithlyn, ond wedyn yn gallu clicio ymlaen a'n gallu gwylio eich fideo chi, eich animeiddiad chi i gyd. Iawn? Felly, os ych chi moyn neud dolen gweld yn unig, mae'n cymryd, chi'n bod, muned fach felly i gyhoeddi hwnna, achos mae tipyn o bethau yn digwydd yn eich prosiect chi, os e. Ond wedyn bydd e'n cynhyrchu'r ddolen yna, unrhyw sy'n clicio yna fe, mae'n gallu gweld eich holl waith chi wedi cael ei wneud fyna. Right, gwych, wel, diolch enfawr i chi am ymuno gyda fi ar y sesiwn yma bore yma. Mae yna sesiwn arall fori ar gyfer wythnos diogelwch y ffordd. Cofiwch, os ych chi moyn ymuno fori, wythnos diogelwch y ffordd, mae yna weithgareddau gyda ni fyna. Athrawon, cofiwch wirio
arweinwyr.express.cymru ar gyfer y sesiynau eraill sydd yn dod i fyny. Mae yna sesiwn gyda ni ar gyfer diwrnod Llywelyn neu Llywolaf. Mae da ni 4 sesiwn nadolig i gael ar gwahanol themau. Felly, cyfrestrwch ar gyfer y sesiynau yna. Fydd e'n braf i weld chi yna. Ond yn y cyfamser, diolch yn fawr iawn i chi am ymuno gyda fi bore yma. Mae'n bleser wneud y sesiynau yma a welai chi ar yr un nesaf cyn bo hir. Hwyl am y tro, hwyl ffrindiau.